sa paghapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Namamasko po. Merry Christmas po. Merry Christmas. I love you all. Thank you po sa gifts. So mga parents dyan na nagdadangog tabi na mga tag... Ay, birthday ni Rick Edwin. Ano po yun? Siya makolekta? Si Rick Edwin. Natripa naman ni Pio si Rick Edwin. Oy! So mga parents na nagdadangog na mga taga... Sandali lang. Gari. May nag-upload. Ano? Hello? Good morning, Sir Henry. Good morning. Merry Christmas. Merry Christmas. Tadawag takabaya. Sabi ko, Oy. mag-Christmas daw ako. Panadagog mo ako. Gari na ugmaon ka. Siyempre, sa Ay. kinikopi ko. Ano? Ako, mas lalo akong naugmaon pag nanangog ko ang busis mo bako sa karaw. Ay, so, grabe yan. Anong gusto mo, Sir Henry? T-shirt? Pantalon? Kwan lang Sapatos? gayon. Ang exam ko ngunyan, 34 naman sana. Ay, sexy ho na pala. Sexy. 34 ang exam ko ngunyan. Ayo. Sir Henry, Merry Christmas. Merry Christmas po. Merry Christmas po sa Taradaraga po. Yes. Ingat-ingat. Ikaw man po. Salamat o. Bye-bye. Opo. Bye. Nailing mo na ito, Ronald, na mga boses na ito na hindi ka ma-inspirar. Hindi ka ma-inspirar mag-programa. Hello, good morning. Hello, good morning. Ay, sus ko. Unian, medyo maraot ang pamati tangon niya na aga. Ano? May solusyon na mag-asalbay. May solusyon na? Anong solusyon? Ano, Sal? Ala, estoy. Para po na dyan na. Tika talaga. Gumagang resolution to natagaligas kayo so saan ko niya ang paglusot Ganyan. hindi ko nga tatawag yung mga regalo na intay-hitting pamilya dito sa mga pamilya sa Legazpi Iyo. ko yan May didiskutir tanta. May nagharapot ka tungkol sa kuya, yo. araw ka ni Kuya Henry hindi man bagagi ko nagdisa talaga Ganyan. Anong problema mo? Dahil man ka mo dyan. dapat di mo malyangan ni orasin sa gula ang palusot Ay, apo doon ta si Mayor Vic. Apo doon ta si Mayor Vic, yo. Apo doon ta si Mayor Vic kung pwede man siya mag-ibukan, ha? Madali man sa nila. Karoon ta. Ha? di po Okay. sige salamat May solusyon na pala. may solusyon na Ay, nasa iwa. Sige na. Sarang bayon iniyo. Ika pa na, bako sa karaw, magpuon mga tugang ka nag-file ang kandidatura ng mga politiko, ta? Akabo ko tabi magparadolo diskutir kan tungkol sa politika. Sa Legazpi, sa Albay, o sa Bicol Region. Saka na yan, balikan na. Alright, now. Ay, sandali, may nag-upload pa. Hello, good morning. Hello po. Good morning, ma'am. Hello, good morning, Sir Henry. Yes, ma'am. Ano po may paglilingkod? Marami paglilingkod kung pwede. Merry Christmas, Sir Henry. Salamatan po. Merry Christmas man sa imo. Dahil mo na may bid sa boses si Manay mo. Midbi, kaya nga niya, garo nga niya akong ulokon ka, garo nga niya ako balo ini. Dahil ka na sa sala. Iyo mo lang yan. O kaya daw ako. At mga araw ka na style, Garibaldo. Ano na, Merry Christmas na. Merry Christmas Sabi po. mo kaya Christmas ka sa kunya na December. Ay, sus ko, nasingilugod kita. Basta na, maisip kita ko anong pwedeng ikiregalo ko sa imo, ha? Yo. Okay. Okay. Okay, manahulog ako dyan kang ano ko. Kang mga sasi. Malian po ako sa DCGB. Ay, natapos na po. So, nakolekta, na-pick up na po kan Jim's Coffee sa mga sachet. Kang so entry. Na-pick up na po. Di mara na po. Dahil na ako makahulog pala. Di ka na mag-uulog. Kung gusto mo, i-text ko sa imo so address na pwede mong padarahan kang entry mo. Sa Manila ka na mapadara, isi-send mo ba Ay, di dahil na. Sa masunod na sana. Kada ako nakipigduan ko. Nagparapa, yun makuamon. Nagparapaloy-aloy ka.
Ipara-announce ko na diglay na kang mandol. Tapos, o kan sarong aldaw. Tapos di ka nag-intindi. Yun ako amo. Kalibasa, garo grabe paging... Yung baga, yun ako amo. Garo grabe paginguha mo Grabe talaga. Kasi, siyempre ba nasunong buhay si Manay mo? Naghanap ka. Dahil man kayo nagtatapang. 10 garamoy sa biti, 10 garamoy sa... Difficile talaga pagbalo, adi. Oo, sulo. Wala mong balo ako. Oh, yun na. O, salamaton. Dahil na, garo din na pundo. Ay! Salamat po. Christmas ano pa ako kayo. Pwedeng mag-ako sa Goya. Pero ang gusto ko, question mark. Ay, sus, kaya daw ako, grabe ang introduction mo. Mapanap ka man sa napalangki, ago mo nila to sunta ka bata pagkaaga-aga na. Sige na. Hello po. Sige po. Salamat. Salamat. Joke lang. Si Henry, joke. Ano, joke? Seryoson ka na. Oy, seryoson ka na itong... Kita kang pandemya pa, di pa tapos. Mag-ulog-ulog laman kita. Ano po? Sige, bye. Merry Christmas! Sa gabos sa pararin sa ninyong mo. And then sa inyong gabos niya, sa Disney. Merry Christmas to all! Oh, kali sinabi na. Bye. Thank you. Okay. Christmas ko panuga mo. Sisingilog pa ka. Iso. Salamat po. Salamat. Okay. Bye-bye. Thank you, Lord. Natapos manggiraray. Arog kay ni. O, seryoso kita ha. So, nagpaparadirig di pa sa DCGB sa wish ko regalo mo. Buda, may nagduduman sa arong Ronald. May nagduduman sa arong o niyan chance nindo. Okay, madali lang. Hello? Yan eh. Yes. Good morning. Hello? Hello. Yes, good morning. Ano po may paglilingkod? Ay, good morning po, sir. Ay, good morning. Oh, ikaw po, ano na ko? Bako kabalo? Ako po. O kaya daw, sinabi na eh. Ano lamang po, ma'am? Merry Christmas po. Ay, salamat po. Merry Christmas man sa imo. Nababayan po ni Boy Mata. Tap. Ito po sa cruiser. Enjoy po kamo. Merry Christmas po. Christmas po sa gabos. Kumusta man si Boy? Like ko naman po nahiling ka pero maka-duty dyan sa DCGB. Nagmamati po kami. May na-miss mo si Boy? Lemon po. Oo. Di, nagdadagog mo niyan si Boy Tabi. Anong mensahe mo kay Boy? Anong mensahe mo? Naman lang po. Kababae yan. Ano po? Sinenrek. Regalo ko po. Okay. Sabi mo si Boy Mata. Basta na, pag-iwang regalo, makaaram ka mo, ha? Iyo. Ayo po. Thank Okay. you po, sir. Salamat po sa pag-apod. Merry Christmas sa po. gabos dyan po sa DCGB. Okay, salamat po. Salamat. Salamat po. Bye-bye. Okay. Ako na. Ako na. Nagmahon ako sa indong niya na daw. Nagmahon daw ako sa indong mga sa pagkapundo. Nagmahon akong maray. Okay, now. Araw kayo ni... May nagpaparadirig di pa kaya sa DCGB na mga magurang ta gusto magtao pa kang mga wishes kan mga aki. May nagduduman sa harong kaso hapon John kan Domingo igwa. May nagduman kang Lunes na udto kaso hapon igwa na naman udto mga anong oras ito? Mag-alas pasado alas 5 mga 5:30 tayo na ako sa harong. May burubit-bit tabi na mga wishes. Ganyan ko po tapos na. So saro nga ning aki, tinapot ko sa aki, ano nga niya kung gusto mo nunoy, hotdog nga niya po. Ay, sabi ka nga hotdog. Sabi ko mismo, kung ano nga niya kung sarong patos-patos na hotdog. Mga 150 nga, pwede na, iguan na nga niya kaan. Tapos mo nung kukuta kay Nongs, sa Nongs Meat Shop, apodang ko ta si Nongs, nga niya ko, Nongs, paga daw tabi dyan kay saro lamang na patos-patos na hotdog mo. Tita ko digi sa aki, di ko naman, tinawanan ko nalang ipambakat. Iyo sabi kang ina. Inapot ko sa aki. Ngayon, Nonoy, anong gusto mo nga niya ko, Noy? Ay, fried chicken nga niya po. Ay, nga niya ko. Pangyari sa baba. Si ina hotdog. So, aki yung fried chicken. O nga niya ko ang San Gatos. Doon mo mahagi ka nga niya ko sa McDo. McDo bagan advertiser tadig, di ba ko? McDo.
Bakal ka nga niya ko, okay, chicken duman, 1 piece chicken bu na may rice. Ugmaon so okay. Apurang ko mangkota si Kagawa, si Alan Aranyola, baka lamang malibrita so parang kanya kahit libre mo pa sa McDo. Di po, no. Uni pong pagkakataon nindo. Siguro po, dapat before 12, makabilog kita kisang gatos na aki giraray. Pero po, ang pakiuron mi, dapat po taga Albay District o taga Legazpi Port. Taga Legazpi Port o taga Albay District na. So partner mi kaya na willing ka ini mag-sponsor, sinda po ang matuwang sa pag-distribute. Diba? Ang pag-distribute po kaya kayo ni, kaya po ang mangkigari mga safety kan mga personahes na ma-distribute. Kaya po, digli lang po kita sa urban areas. Siguro, pwede man na taga Sagpun Daraga, bako Ronald, taga Sentro kan Daraga, pwede man gayon. Kaya po hanta po kisang gatos na aki na matex tabi ngunya na aga para po sa mga wishes nindo. Talaga po kaya sa kuya so presidente kang banda kong ngaranan, dapat tali ko nahapot kung pwede kong ngaranan. Pero mga tugang sa Campus Simeon Ola Tabi, may blessing kay ni si General Istomo, si Regional Commander, Regional Director Istomo, General Istomo. Taso asosasyon dyan, mga tugang, willing na mag-sponsor kisang gatos na aki. Dinagapon sa kuya kasubago, mga tugang, karta kami baga, sinarado mi na close na kita sa 500 children. Kami nga ni, nagmeriting kami kasuwapon, kay puan mi mga buro volunteers na matuwang para sa distribution. Kulang man sa personnel me, pero sige-sige na pamparatusan digdingon yan sa labi kang DCGB. Sabi ko, Angel, umingat ka, taba ka makasabay ka sa papatuson, didi ka nga niya ako pero may magdindog sa gilid. Now, uni po ang gigibuhon tap, kung pwede po, taga Legazpi Port o taga Albay District o taga Sentro Candaraga. Diyan sa ngaya, Sagpon, Market Site, ngaya San Roque. Pero po, first come, first serve ini ha. First come, first serve tabi ini. Sanggatos tabi na aki. Matext lang po. Angel, niyan pa sa number tang pwedeng i-text. O kado tabi, isuratan lang nga tabi giraray. Ini, separate mo ini Angel ha. I-separate mo ini ta. Ini po mga tugang na sanggatos na ining aki na may mga wishes. Good for 300 pesos man giraray ang kada saro. Ini po, pipick upon kan, ni Madam Jocelyn. Di ko napilyaduhan. So, presidente kang asosasyon dyan sa kampo. Sinda po ang mapatos ka ini. Buda, sinda pa po ang mabakal kan mga wishes nindo. Sa mga akita. Sinan masaod, sinan mag-grocery kan mga wishes nindo, kung ano man yan. At tapos, mga tugang, pag napatos na po ito, masabay po sa mga personahes ninda sa distribution kang DCGB, digdi po sa urban areas. Ya po. Salamaton tabi kay General Istomo. Ano nga ang first name ni General Istomo? Junel Istomo. General Junel Istomo kan campus kan sa tuya tabi na pamayukan PNP sa Bicol Region. Nag-sponsor kita. Kami po pagka sinarado mina. Kaya ini pong 100 na ini, sponsor po ini kang asosasyon dyan sa Campus Simeon Ola na may approval po si General Istomo. Junel Istomo ang sa tuya tabing pamayukan PNP. Okay, now, mag-text na po kamo, pero talaga, ang pakiuron talaga tabi, buda kami man talaga, so urban areas, ha? Oni po ang number na pwede nindong i-text. Arog kay niyo. Nag-text siya, dahil magkabigibensyon ng arang kanake sa on the air, Oni may text, ang pangaran po, si anapelyido, Abunda, di mo po ini masususog kung arog kayo ng text. Ang iti-text po nindo, arog kayo ni pangaran kan aki, address, ngaya, Purok 1, Barangay 24, Legazpi City. Yan. Yan po.
Purok 1, Barangay 24, Legazpi City. Aday, ngaran ngaya, Juan de la Cruz, 5 years old. Purok 2, Barangay 24, Legazpi City. O, yun po yan ang pag-text. I-text po digdi sa number na ini. Ha? Active pa ni Angel, nakaka-receive pang text ini. Tapos so pag suminobra na ni isa sang gatos, i-text back mo na nantig, close na po sa 100, ha? Yo. Ang ngaran, edad, address, eksaktong address, kung may contact number mas maray. Tanganin, pag din ako iti-text po kan ma-distribute kang regalo. Now. Duman mangyari po kita sa mga ages 5 to 7 years old. Tayo po yan partnership po sa DCGB Buda kan Campus Simeon Ola. 5 to 7 years old. 300 pesos per head, giraray. So ang wish po nindo, pareho po kan sa tuyang guidelines, dapat po dahil magsubra sa 300 pesos. Iya po. Ini? Gapunta ka dyan, Edwin, nasarawayon ka na. Simo na ko ini? Simo na ko ini? Sa archives. Simo na? Ano yun ang ID? Magayo no? Baka nawawala yan na tao niya. Latuson takang sarap. Pwede po na ako po na ikibugtak mo na naman sa konsensa na sarawayon ka. Ano so ID o? Ang pangaran po DCGB 729 kHz Salbatana. Pangaran ko nakabugtak digdi o. Sayin. Ayun. Bayan na yun, ayun. Sarawayon ka. Uyug-uyugon mo an. Pero idumipig para saray-saray mo yung ID ko gini Pagkaray dyan. Sa archives. Sa archives, sa filing cabinet Sayin. TV studio to dati. Isus ko, grabe man, tiniruti magan so ID ko. Isarayon. Salamat. Uyug-uyugon mo. Ang position ko, digdi, assistant program manager pa Ano, ipapahiling kang iba sa pik. Ponda ko dyan, Dre. Ponda ka. Ipapahiling mo naman sa buho ko. May bugong pa sa buho ko, adi. Kang assistant program manager pala na ako. May ibugong pa sa angog ko. Abang nag-aaloy talaga, nagninipis talaga. Ano dan ka sa kaini? Abang nag-aaloy. Kay Direk Edwin sana, manipis talaga ang buko. Sabi ni Pio, approve nga ito. Kaya yan. Yun na po. Yun na ha. Iyo po, taga-bugtong, pwede ini, bugtong Legazpi. Pwede po ini. Basta po, or digdi lang sa Legazpi Port, Albay District, o kung bako, dyan sa sentro po kan dalaga para po makaskas distribution, ha? Okay. O yaw na digdi, de ko na ngaranan ini, taga 6 years old, Purok 7, bugtong Legazpi. Forward ko ini kay Angel tabi, ha? Kay puan ko isang gatos na aki, before 12 tabi, ngani mga tugang na makakumpleto kami kan sang gatos ipo-forward mi tabi ni duman sa Kampo Simeon Ola ta sinda po ang mabakal, sinda po ang mapatos. Okay. One po ang mga number na pwedeng i-text pa. 0997 113 9595 0997 133 9595 0970-116-8558 0970-116-8558 yan. So number ko po, pwede man itong i-text para makaskas so kwanta ha, para makaskas tabi so pag-akomodar takan sang gatos na aki. Pero tabi, urban area lang ha. Sentro lang po. Iyo po, sentro lang kita, Kandaraga. Albay District, tapos Legazpi Port. Buda dyan sa sentro, mga tugang Kandaraga. Iyo po. Sanggatos-tulos ha. Before 12, dapat makuha tabi ang aki na sanggatos before 12. Okay? Manayoli,
Henry ngaya mas ano ito? Nasa barangay nag-duty sa wish mo. Sige pat manayuli ki may regalo siguro sa kuya ini. Tas wish ko ngaya, wish mo ngaya, irigalo ko si imo. Yugo. Salamatan tabi manayuli. All right now. Iya po, i-text tabi mga tugang ang number ha. Digdi tabi sa 0997-133-9595. Iya po, 0970-116-8558. Sanggatos tabing aki, before 12, dapat makuha ta iyan. Mga tugang ta, ipo-forward mi tabian sa campus Mission Ola ta. Doon nga na kita, Angel, mapo na mag-distribute sa meeting ta kaswapon. Angel, doon sa distribution ta tabi. Lingaw ko eh. Angel, doon sa distribution ta may start. 13, sa Monday. Sa Monday, ano? Sa Monday kami mapuon kan distribution tabi kan mga wishes na tinextin do digdi. Kaya salamaton tabi sa mga sponsors ta. So ang kaipuan ko lang ngunyan, another sanggatos na aki po, exact tabi exact ang address, wala ko may contact number, mas maray. Ha? Para po sa distribution kan Campo Simeon Ola, may masabay sa inyo mga non-uniform personnel. Wala tabi pasabayan miki reporter, para dyan, tangani po na makaskas po na matao ang sanggatos na mga aki. Okay? O bueno, yan tabi i-text lang po nindo pag sangkatos na tabi, Angel, so kuan, tanaman mo tabi ako, ha? Tangani po na masama. May stop ta, mga tugang, hanggang 12 o'clock, kayo po ang tapo ki, sanggatos, mga tugang na mga aki. Okay? Sandali, tamay nag-upload. Hello, ay, na-discharge so pangyayaring. Lowens, Barcena, mga tugang may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. DTI, nakadakop nin 17 tindahan sa Bicol na nag-violar o nag-violate sa fair trade law. Ala, sisay daw ini. Lowens, Barcena, sa dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Pasok, Lowens. Salamat tabi, VP, 17 tindahan ng mga construction supply sa Kabikulan ang naisyuhan ni notice of violation pagkatapos na magpabarakal ni mga substandard na mga produkto. Ini ang pinagunambitan na sinkinumpirmar sa DCGB News, the Department of Trade and Industry o DTI Bicol Regional Director Diggs Aguilar na kantidad 1.1 million pesos sa 1,400 na pidaso nin mga construction materials as in iba pang produkto, andain nin mga license stickers as in invalidong stickers matapos na maging non-compliant ini sa nasambit na bagay. Sigun kay Aguilar, nagpapahiling digdi na ang DTI seryoso sa pag-implementar ng fair trade laws dahil ta indikasyon ini na dakul pa andain nagkukumpli nin mga rekisitos na pinagpapautob kang gobyerno sa siring na bagay asin maigos ang mga personnel sa pagdakop sa mga ini. Patanid ni Aguilar sa publiko na magpapadagos ini, lalo na sa mga tindahan, sa mga nagpapabarakal nin manlain-lain na produkto, asin sa albay, ongoing ini para masolusyonan man ang makupatas na pagpabakal nin mga produkto sa mga konsumidor kan ng ibang mga parakyenda. Dahil maninanotara na violation sa mga basic necessity, may kinaaraman sa siring na bagay. Kaptang Kampahayag, Diggs Aguilar. Sa Camarines Sur, ang nahuli doon is sanitary waste and then conduit pipes, electrical and PVC pipes. Mostly construction materials to And then sa Sorsogon naman kahapon, by the way, in Camarines Sur, 11 firms were provided or issued notice of violation. Okay. In Sorsogon, meron tayong 6. And then, ang mga products na involved dito is are the following: electric fans, yung ceiling fan, and then LED lamps, and then DIYs, yung mga alambre, sanitary waste, and then potable water supply. PVC. Hindi pa water supply. Okay. So yan ang mga products involved. Now, kung titingnan natin, wala namang masyadong involved with concern yung basic necessities. Wala.
Roger. Oh. So yan tabi BP. Kinasuhan na. Kinasuhan na. O i-issuehan na kikaso, kakarasuhan ni tabi BP, tangani daw masampulan. O, may mga pangaran Ano? na linuwas. May mga pangaran na linuwas. Da itabi BP. Dahil. Wara. Yan, dapat kang kikasuhan tulos. Iyo. Nganin na manultol. Permina. Tapin may kitang lugi ng mga konsumidores. No pa. Okay. Yan nga ni pala na no return, no exchange. Di pwede ang arog yan. Kaya lang Iyo. pala, pag halimbawa ngayon nakabakal kang unit o kung ano man yan na rinaot mo sa packaging niya, di mo na pwedeng iuli. Sige daw, takot ang takaan. Iyo, di mo na pwedeng. Tayo may patakaran yan sa mga hardware baga. Pag nagbakal kang susi, Oo. pagbukas mo, ginunting mo, pinutol mo, kung ano, di mo na pwedeng iuli pag raot ng packaging. O yugon mo an. Ya, tama apot kita rarikan tabi BP. Gari man sa pag-agom. Di pwede uli. Iuli mo pa kung pinakasalan mo na. Siyempre, di ka kan magbasa. Pagkatapos na sa mga gift wrap, sa mga patoskaan ni niriro mo, Oo. iuli mo, masulit mo paan. Aday dang norulian. Pigpadangog ta ka nga ni masabutan mo. Siyempre. Sabot na sabot. Dahil ngurulian. Okay, sige. Pero kung sa produkto, pwedeng maguli. Sa produkto pwede. Depende. Pero sa kumda. Okay. Sige. Yan, tabi BP at magdagdag na istorya. Ako po, si LBB. Okay, thank you, Lowens. Uy, klaruhon tabaya kimaray ining pigtitext nindo. Kadako na akong na-receiving text mo sa Angel Iguaman. Arog po ka ini. Pangaran, edad, address, buda kung ano po sa wish kan aki. Iyan po ko kompleto nindo sa text, ano? Pangaran, edad, eksaktong address, ano buda sa wish kan aki. Kung tsinela, sandal, sapatos, tabi, itaram sa size